Učimo se sinhavščina. Tema lekcije: kopalnica. Toilet. Straniščna školjka. Toilet asana. Straniščna deska. Toilet papura. Toaletni papir. Toilet papur holder. Držalo za toaletni papir. Sejagi. Umivalnik. Tipureka. Pipa. Shower. Tuš. Shower head. Glava tuša. Bathtub. Kat. Baldu. Bajd. None kamre kanande. Kopalniško ogledalo. None kamera cabinet. Kopalniška omarica. None kamera reke. Kopalniška polica. Tao reke. Držalo za brisače. Tao kak. Kavelj za brisačo. Shower tore. Zavesa za tuš. Back mata. Kopalniška preproga. Toje. Brisača. None toje. Kopalna brisača. Atu toje. Brisača za roke. Vishkalat. Umivalna krpa. Bathtub. Kopalni plašč. Subana. Milo. Ate sabana. Milo za roke. Sabanak dispensure. Dozirnik mila. Sabana tate. Posodica za milo. Dat balsova. Zobna ščetka. Dat medame pusti. Zobna pasta. Dat burs holdere. Držalo za zobne ščetke. Dat burs kape. Lonček za zobno ščetko. Šampi. Šambon. Conditioner. Balzam. Baduisha.
Gel za tuširanje. Bath sopanji. Kopalna goba. Hayaru durayuru. Sušilnik za lase. Shower hada. Baldu. Bath mata. Želite zavedno ohraniti te besede v spominu? Obiščite Flaškarluna.com ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.